Mangana yorengeti seminigo ekiumbe yokubwatania chidini chansi ime yorogongo ruagusi ya Kisii Interfaith Network nigo ritkolia lero baba korwa amaegerio gochiase abasbati kubwatrana nebyombe au binde eriokorwa libaga liobokoreri ase abasbati murobirio yo nigo korekana ase kanisa ya Getembe Church of God ime county ya Kisii notokumanyiwa nyo murichoito Vincent Wenyancha. Mwanamke tumpigie kura, unaleta mwanaume. Mkileta kiongozi wenu mwanamke, ampigie kura nyinyi wenyewe, mnapigia mwanaume. Kenya mkitaka chagua president, mwanamke mtachagua. Because the number of women is more than men. Ekiumbe gyokoreta muchikanisa chionsi meyorogongo ruagusi Kisii Interfaith Network aziritukoria lero ni gobomera nase kanisa ya Getembe COG Church of God imeye county ya Kisii na kumulekera obokoreri bwa basubati. Hata ukiangalia katika hii meeting, angalia ni wangapi wako ndani. We have tried to put more women so that you can get this information, you also take it somewhere. Ebyombe okurwa chidini chionsi ni go baikirana nonye nabo ni go bamulekera okwegerero kwa bangene n'abasubati nabo gokonyora obwene bwabo nigo chinga kyekyo batuguterare okundiro kwa basubati gati ya yandamange abasubati kusabangina mbabwate chirights kyabo ne chirights kyabe kyekara bachibwate mbabwene tiko kori bube use kuchandu munabona nsema ya gender based violence emanyekanenga omusubati karomorate gusumwana umunyekera ukina abe treated equally kuno musacha kusebuno mumura mwana umwisika ngende school kuno mwana umura atrek arande school ensema yoburai abasubati na barabo bakini goburai unabasara baroki bakora sobura boigonko gane chikambani kubenyera abasubati ase birogo byoburai asensemo ye ebirogo chikambani mbali akonyora abasacha na barichi manager chi personnel kiamu abasubati na barabo basomire na baroti abaye bibiro bakora baturai oburai bole ngwenseye bole equally to men and women mune bibilia kwa tebas Genesis nga 23 equal before God. Nigo chinga kyekyo baganiria bangina kwa bosibole asobokoreri bwabo eligo segeto kubwaterana gati y'abasacha n'abakungu ase chinka. Umusacha nkero lyaye abasacha singibwate chinguru ngo bakonyanyasa abanyina banyara ko bako nonyina amang'ana konyora omuntu akokwana ling'ana ngomukungu nere nkeisaini ekina kyekora twakira twabang'ina chinguru eri banyara ko bagotenena korengana na Penina Kerubondare nigamentire buno gotigwa maiga kwa basubati ase chinka nigo kwerere nibe nyinge gusira anane chinga ky'omusacha bwenka asirire lakini asengencho munabagusi ndunduna tengo mokungu era tigabere chikoni omusacha nero gutikoligia lakini bone senga kitwaikire twensi nabo tutakere kwa omanyi munobo tomanye kero mongina atene namanya naki egasi igokokora nayo provide orete egenta senka kieko twaragira abasacha n'abakungu tegende twakira lero tole interfaith yani chikanisa chonse twakiramo eritogende n'umuntu oyo abasacha n'abakungu barangiri wache watende eritokagenda alia abasacha mali bakanganje mate n'umusacha kana kwani utari gukwana akieko na magi amangi y'abasacha asirire kero bakule batarata y'umongina kwanyore bintu byabo byasirire bose igo twarangira abasacha lero gaiga interfaith yeye tubatebi bagenda kuchikanisa cyabo batebye abantu obuya bokohererania ase chinka ekyo getigarete bono no kubwatira naso obokoreri bw'abasubati nabo igo n'abasacha noe nabo ekatiba nigegenderete kwegerera ko baukweri chiko kuburai bw'abasubati ase oburai ekibono kimanyikante buna 2/3 gender role ko reporter ya Ndizi TV ritirana nchenkuro kwa Vincent Onyancha.